This is Nathan Carpenter from Northampton Community College, and I'm here with Somo from the Northampton Community College. We're here to walk you through the application process for the Myanmar High School Dual Enrollment Program. အခုကျွန်တော်တို့မြန်မာ Dual Enrollment Program ကိုပြောပြမှာဖြစ်ပါတယ် So the first thing you're going to do is you're going to go to northampton.edu. ပထမဆုံး northampton.edu website ကိုတွားပါ and you can click on the apply link right here. Apply link ကိုနှိပ်လိုက်ပါ And this is going to bring you to an application portal. It's called the Workday Student Portal. Application portal Workday ဆိုတဲ့ application portal ကိုရောက်သွားမှာပါ So your advisors at Northampton might talk about the student portal, or they might talk about Workday. Advisor ကနေပြီး student portal လို့ပြောရင်လည်းပြောမယ်ဒါမှမဟုတ် Workday လို့လည်းပြောရင်ပြောမယ် And the important thing to know is that there's two Workday portals that you're going to work in. One for application, and the second one is once you've been accepted, there'll be a separate student portal. The portal နှစ်ခုဖြစ်မှာပဲပထမဆုံး apply လုပ်ရမယ့် portal တစ်ခုပါ student ပြီးရင်နောက်ပိုင်းမှာ student portal နောက်တစ်ခုပါ So the first thing that we're going to do is we're going to apply in the student application portal as a new student. ပထမဆုံး student portal ကိုပြသွားမှာဖြစ်ပါတယ် So up in the right hand corner you'll see the blue sign in button. ညာဘက်တောင်မှာ sign in button ရှိပါတယ် And you click that and you're going to create account. အဲ့ဒါကို click လိုက်ရင်နှိပ်လိုက်ရင်အဲ့မှာ create account ဆိုတော့တွေ့ပါလိမ့်မယ် It's going to ask you for your email address. အဲ့ဒီ email address ကိုထည့်ရပါမယ်ကိုယ့်ရဲ့ email address ပေါ့နော်အဲ့ဒါကိုယ့်ရဲ့ကိုယ်ပိုင် email address ပေါ့နော် It's going to ask you for a password. password ကိုထည့်ခြင်းနဲ့ password ထည့်လို့ရပါတယ် And you're going to create an account. create account လုပ်လို့ရပါတယ် Nope. I need a correct password here. password နှစ်ခုတော့တူရပါမယ်နော် Third time is a charm. Okay, perfect. So you can see here an email has been sent to you. Please verify your account. email ပို့လိုက်တယ်ဆိုပြီး message တွေပေါ်လာပါတယ်အဲ့မှာ email တွေမှာတွားပြီး account ကို verify လုပ်ရပါမယ် So then I have my email here and it should be coming in. so email ကိုတွားချက်လိုက်ရင်အဲ့မှာ verify your Northampton Community College account ဆိုတော့ပေါ်ပါလိမ့်မယ် And there'll be a link here to confirm my email address. အဲ့ link လေးကိုနှိပ်လိုက်တယ်ဆိုရင်အဲ့ email ကို confirm ဖြစ်သွားမှာပါ Be aware that the link will expire after 24 hours. ဒီ link က24နာရီအတွင်းမှာနှိပ်ရမှာဖြစ်ပါတယ် This is my account activated. account activated ဖြစ်သွားပါပြီ So now we've created our application account, and you can see that up on the right hand corner it has my email address, which shows that I'm logged in. Application account create လုပ်ပြီးသွားပါပြီအဲ့တော့ညာဘက်တောင်မှာအဲ့ကိုယ့်ရဲ့ email address ကိုတွေ့နေရမှာဖြစ်ပါတယ် So under admissions, you'll see a link that
says NCC undergraduate admissions. Admission Alma or Nyavema admission Alma NCC undergraduate admission so the link will do about it. So I go ahead and click that, and it's going to bring me to the admissions page. Admission page will So I'll go ahead and start a new application. Start new application And you'll see here that it gives you instructions in English. If you are a high school student and you want to enroll in the high school dual enrollment program, it says, tells you exactly what to do, but I'll walk you through. It says select non-degree for your applicant type and high school dual enrollment for program of study. High school student should be the NCC dual enrollment program instruction non-degree for the applicant timer high school dual enrollment program study high school dual enrollment the online NCC dual enrollment The important thing to remember is that in the applicant type, and I'll show you where this happens, high school dual enrollment must be chosen for program of study, because if you do not choose high school dual enrollment as a program of study, say for example you choose engineering, then you will not get the special tuition rate for high school students. The high school dual enrollment program of study exam engineering the dual enrollment discount full price So we're going to go ahead and start to apply. Choose undergraduate, non-degree, and this is where you're going to choose high school dual enrollment. High school dual enrollment non-degree undergraduate non-degree high school dual enrollment. Your anticipated start date. Or summer or spring samna formal samna spring spring so in January summer. And if you will be taking these courses online from home, you can choose virtual campus. Online virtual campus country permits given name or family name is here you are so more also so more. Do you want to give an example? Sorry. So more first name of baby or all family name of baby like that one. So family name is here. You're going to choose part-time. Dual enrollment and part-time part-time And notice that any question with a red star means that it's required. If it doesn't have a red star, it's not required, but we'll fill them in anyway. The star fee so in star date of birth US I'm saying the months come first. Usually That's days right. come. And for here, we're going to say visitor. Tomorrow visitor ni nebe salelo abame. Or do lage am hope online tab visitor ni nebe abame. And you're going to choose other.
လူလာတက်မှာမဟုတ်တဲ့အတွက်ကြောင့် visa မလိုတဲ့အတွက်ကြောင့် other ဆိုတာကိုရွေးလိုက်ပါ You don't need to enter a social security number. social security number ထည့်စရာမလိုပါဘူး And these are questions asking about your race and ethnicity. These are optional questions, but so we don't need to fill them out. optional အဓိကမေးခွန်းတွေမဟုတ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ဖြည့်စရာမလိုပါဘူး And this is where you enter in your mailing address. mailing address ကိုဒီမှာဖြည့်ရပါမယ်တတိထားဖို့ကတချို့တွေက mailing address ကိုတေချာမဖြည့်ချထားတာတွေ့ရပါတယ်ဘာလို့လဲဆိုတော့ဒီလမ်းနာမည်ပဲပါတယ်အိမ်နံပါတ်မပါတာတွေဟိုအများကြီးအဲ့လိုမျိုးအမှားတွေပေါ့နော်တွေ့ရပါမယ်ဟို postal code ကတော့မရှိဘူးဆိုရင်တော့လည်း0ဆိုပြီးရိုက်ပေါ့နော်တကယ်တမ်းကျတော့ postal code ကိုတော့ရှာကြည့်လို့ရပါတယ်မြန်မာပြည်မှာလည်း postal code ရှိပါတယ်နော်အဲ့တော့ address ကိုအိမ်နံပါတ်ထည့်ပေးပါဟိုလမ်းနံပါတ်နဲ့မြို့နာမည်နဲ့မထည့်ပါနဲ့နော် Can you give a sort of like an appropriate made up example of an address? Like A5 so A5 ရွှေနှင်း0အဲ့လိုမျိုးပေါ့နော်ရန်ကုန်မရန်ကုန်တောင်းရှစ်ဆိုပြီးတော့ထည့်ပေါ့နော်ရန်ကုန်တောင်းရှစ်အတူကောက်ရင်းနဲ့ရေးပေါ့နော်what I'm saying is some of them do not put the address number, only street address. I saw a couple of those in the your enrollment, and then the township and the city. Great. So And you're going to choose this as your home address. It's going to confirm your email address. ဒါတော့ကိုယ်ပိုင် email address ပေါ့နော်ဟို once they register they will get the student email address. You can add your phone number if you'd like. Phone number, I think we should ask them to, phone number ထည့်တဲ့အခါမှာဟို country code လေးမှန်အောင်ရွေးပေးပါနော် country code မှန်အောင်ရွေးပေးပြီးတော့ထည့်ပေးပါဘာလို့ဆိုတော့ဒီဟို register office ကကျတော့ဘယ် country ကိုခေါ်မှမသိဘူးပေါ့နော်တချို့တွေကျတော့ခြားနိုင်ငံနေမြန်မာပြည်ကမဟုတ်ဘဲနဲ့စင်ကာပူကနေလှမ်းလျှောက်တာတော့ဘာလို့လဲရှိရဆိုဘယ်ကိုဆက်သွယ်ရမလဲတကယ်လို့email ကမှားခဲ့တာတော့ဘာလို့ဆိုရင်တော့ဒီ phone number တို့ဘာလို့ ਨੇ ဆက်သွယ်လို့ရတယ်ပေါ့နော်အရေးကြီးတဲ့အခါကျရင် Can I see this? One moment. It's okay. You can go back. What's the other that option? Work, home, Institutional. institutional. I see. And here you're going to put where either you've not graduated, you plan to graduate. And so it's going to be one of these two. I'm assuming it's plan to graduate. This is a high school, right? High school. High school. Oh, say on be dala on the ula damamo ambo or on the sound near last year hammy bonotima UAB abame, no? And remember that in Myanmar we consider high school to include the first 2 years of college. Myanmar or Serenity Beshi at the job. Tago permanent to the unity go there, high school student Tama Bare, or the animal Taguma John Dari Giant
graduated ပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးရေးဆက်လက်လုပ်လိုက်ပါ And this is where you can add your high school information here. If it's most likely that it's not listed, and so what you will want to do is select this box right here. high school မှာထည့်ပေးရမှာမယ်ကိုယ့်ရဲ့ high school နာမည်ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့အဲ့ထဲမှာ list မထဲမှာမတွေ့ဘူးဆိုရင်တော့ဒီအောင်ရွေးပေးရပါမယ်နော် college university တက်နေတယ်ဆိုရင်တော့အဲ့မှာထည့်ပေးရပါမယ်နော်အောက်မှာ other college and university And these are all optional. these are အကုန်လုံးဒါတွေကအကုန်လုံးဟိုအဓိကလိုအပ်တဲ့ fees တွေတော့မဟုတ်ပါဘူး This is where you would enter your high school's name. အဲ့တော့ခုနကရွေးခဲ့ပြီးတော့ high school name လို့နော် high school You don't need to enter a CEEB code. CEEB code ကိုထည့်ကြမလို့ပါဘူး And this is where you would put your attendance date or expected graduation date. And again, remembering that that we consider the first 2 years of college in Myanmar as high school. so ဒီမှာ high school စတက်ခဲ့တဲ့နေ့ရယ် high school graduate ဖြစ်ခဲ့တဲ့နေ့ရယ်ပေါ့နော်မဟုတ်အောင်မယ်ဟိုညွှန်မှန်းတဲ့ date ပေါ့နော်ဘယ်တော့လောက်အောင်မယ်လဲဆိုတဲ့ဟာကိုမှန်းပြီးထည့်လို့ရပါတယ်တကယ်လို့ first year second year ဆိုလဲကိုတက်ခဲ့တဲ့ကိုစတဲ့အောင်ခဲ့တဲ့နေ့ဒါမှမဟုတ်နေ့နဲ့လနဲ့မှတ်မိတော့နေ့နဲ့လနဲ့ထည့်လို့ပေါ့နော်ရက်မှတ်မိတော့လည်းရပါတယ် If you don't have answers to any of these questions, it's okay because it's optional. You do not need to complete it. လုံးဝမမှတ်မိဘူးဆိုလဲဒါ optional ဖြစ်အတွက်ချန်ခဲ့လို့ရပါတယ် This is just signing your name, saying that you acknowledge that you plan to graduate from the high school that you listed. အဲ့တော့ဒီမှာရဲရမှာကိုယ်နာမည်ကိုပြန်ရဲရမှာပါ digitally sign တဲ့သဘောမျိုးပေါ့နော်ဆိုတော့ဘာလဲဆိုတော့ဒီ high school အောင်လို့တက်ပါမယ်ဆိုတဲ့ဟာမျိုးပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုး So for this question, please indicate your current permanent school district residence. You're going to choose out of country. ဒီမှာ out of country လို့ဆက်လက်လုပ်ရပါမယ် And yes, you've lived there for more than 3 months. yes လို့ဖြေရပါမယ် Are you an international student? ဒီမှာ international student We say yes. yes လို့ဖြေရပါမယ် And that will allow our office, to see your application when it comes through. ဒီ office ကနေပြီးတော့တွေ့မှာဟိုဆက်လက်လုပ်ထားတွေ့ရပါမယ် And this is asking if you or your spouse is in the U.S. military. So we say no. ဒီကတော့ US military ထဲမှာဝင်ပူလာဆိုတာမေးထားတာပါ And then once you've completed, you check the checkbox and you submit. အားလုံးပြီးသွားရင်ဒီ checkbox လေးကို select လုပ်ပြီးတော့ submit လုပ်လိုက်ရမယ် So once you've submitted, you'll see the high school dual enrollment application is listed here under your applications. အဲ့တော့ပြီးသွားပြီဆိုရင် your application ဆိုတဲ့အောက်မှာ high school dual enrollment ဆိုတဲ့ဟာလေး application ဆိုတဲ့ဟာလေးပေါ်နေပါမယ်အဲ့ဒါလေးကိုနှိပ်လိုက်ပါ And so you'll see the admissions letter here, admission letter တွေ့ရပါမယ် and it'll tell you that you will soon receive an email with a username and temporary password for your Workday student account. အဲ့တော့ဒီမှာ email ထဲမှာတွေ့ရမှာဘာပြောထားလဲဆိုတော့မကြခင်မှာ email username နဲ့ password ရပါမယ်အဲ့ဒီ username နဲ့ password က Workday student account အတွက်ဖြစ်ပါတယ် So this is important because you've submitted your application in the Workday portal for applications with your personal email and a password that you created. The student portal, you're going to log in with an email address that the college provides you and with a password that the college provides you.
application portal မှာတော့ကိုယ်ပိုင် email address နဲ့ထည့်ပြီးတော့ရှောက်လိုက်တာပါရှောက်ပြီးတော့အဲ့ကနေပြီးတော့မှဒီကိုယ်ပိုင် email address ထဲမှာ user နဲ့အဲ့ student account နဲ့ password နဲ့ပို့လာတဲ့ဟာကိုဒီ student portal တွေကိုဝင်ရမှာဖြစ်ပါတယ် So some students get confused because they see that there's tasks for them to do and they think they need to log back into this portal where they applied, but the portal that they need to log into is their student portal. So အများစုကဒီမှာနည်းနည်းရှုပ်သွားတတ်ပါတယ်။ဘာလို့လဲဆိုတော့ဒီမှာပြန်ပြီးတော့login လုပ်တယ်ဆိုရင်အဲ application portal ကိုပဲပြန်ပြီးတော့ဝင်လိုက်မိတယ်။တကယ်တမ်းကျတော့ student portal မှာဝင်ပြီးတော့ဆက်ပြီးတော့လုပ်ဆောင်မှာဖြစ်ပါတယ်။ So for example, in the application requirements, you can see here that it's incomplete. There's a form that we need to complete. Application requirement မှာ incomplete ဆိုတဲ့ဟာမှာ form တစ်ခု fiber form ကိုဖြည့်ရမှာ student portal မှာဝင်ပြီးတော့ဖြည့်ရမှာပါ But if we click on this, it will sorry, I think I apologize. I think maybe they changed the system, so now you can upload the form directly here. ဒီမှာခုနကတော့ပြောတဲ့ဟာဒီမှာတစ်ခါလေးလုပ်လို့ရပါတယ် Oh, this is new. This is new. So what will happen is sorry. This is new. There used to be a different system, but now you click on this incomplete, and it's going to ask you to submit the FERPA form, and we'll link to the video that we did on the FERPA form. So ဒီကနေပြီးတော့ခုနကတော့ပြောတဲ့ဟာတစ်ချက်မှားသွားပါတယ်ဒီကမှဒါအသစ်ဖြစ်သွားပါပြီတော့ဒီမှာပဲနှိပ်ပြီးတော့အဲ့ FERPA form ကို download လုပ်ပြီးတော့ download လုပ်ပြီးတော့ sign ပြီးတော့အမေရောကျောင်းသားကို sign ပြီးတော့ပြန်ပြီးတော့ scan လုပ်ပြီးတော့ဒီမှာ drop in လုပ်ရမှာပဲအဲ့ဒီဟာအတွက်တခြားအသေးစိတ်ကိုတော့တခြား video တစ်ခုရှိပါတယ် So let's see if it works. FERPA form ဘယ်လိုဖြည့်ရမလဲဆိုတဲ့ဟာမျိုးကိုrecord လုပ်ထားတဲ့ video လေး link လေးရှိပါတယ် Perfect. So we're going to put that link in Yep. here under this one. Great. So now in your inbox, here's some junk mail. You'll receive a number of emails from the system that are automated. So sometimes students get confused because they think there's something they need to do, but some of these emails are just generated automatically once you've applied. Email ရပါလိမ့်မယ်အဲ့တချို့ email ရ automatic email တွေဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်တချို့ဟိုဟာတွေကတော့ကျောင်းသားတွေကတော့နည်းနည်းရှုပ်သွားပါမယ်ဆိုတော့ auto generated email ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့် So for example, you'll see this one from Northampton. It says a task awaits us. ဒီမှာ email တစ်စောင်ဆိုရင် a task await you ဆိုတဲ့ဟာ email တွေ့ရပါလိမ့်မယ် And if we go to view that notification, it's going to bring us to the student portal, but it's confusing because you haven't received your login information yet. အဲ့တော့ဒီလိုမျိုး email မျိုးဟိုမှာ link ကိုနှိပ်လိုက်တယ်ဆိုရင် student portal ကိုရောက်သွားပါမယ်။ဘာလို့ဆိုတော့အဲ့ student portal အတွက်က username နဲ့ password email ကမရသေးတဲ့အတွက်ကြောင့်ဒီမှာ confusion ဟိုရှုပ်သွားနိုင်ပါတယ် So if you open that email and you click to view the notification details, it's going to ask you to log in, but this is not the login information that you just used. This is going to be the login information the college sends you, the college email address and the password they send you. အဲ့လိုမျိုးဒီ page ကိုရောက်သွားပြီဆိုရင်ခဏဟို email ကိုစောင့်ပါဒီမှာဆိုရင်ဒီ username နဲ့ password ကခုနက create လုပ်တဲ့ဟို username နဲ့ password မဟုတ်ပါဘူးဒါကျောင်းကနေပြီး create လုပ်ပေးလိုက်တဲ့ northampton.edu email နဲ့
password နဲ့ထည့်ရမယ်နေရာဖြစ်ပါတယ်ဆိုတော့အဲ့ email ရအောင်လို့ခဏစောင့်ပါ So we'll continue this once we get the email with our Northampton email address and password, and then we'll walk you through how to log in and update your student account. အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ဒီမှာ email အဲ့ username နဲ့ password ရတဲ့ email ကိုစောင့်ပြီးတော့ပြန်ပြီးတော့ရတဲ့အခါကျရင်ကျွန်တော်တို့ပြန်ပြီးတော့တင်ပေးပါမယ်ဘယ်လိုမျိုးဆက်ပြီးတော့လုပ်အောင်လဲဆိုတာ Great. Until then, thank you. အဲ့ချိန်မှာပြန်တွေ့ကြမယ်ကျေးဇူးပါ